Kardom, nelimen Rajen Timung. Puthot pini ave lethot sitame nelitum ingdeng kep Lumbajong Constituency Committee pen kepatirpi pon bangso talk show itum pini ave ingdeng kep along nangkelangdun an arat aphan tame kirupi parpiklo si jasemet pini ave labangso a-talk show along kachopha pon ateng pen ladak Lumbajong Constituency Committee along AGS mate Assistant Secretary akehai Khonsing Ronghang nang chetong lo. Choro parpiklo nangli studio kevang apot. Puthot ako dothulang Lumbajong Constituency Committee along Finance Secretary akehai David Kathar alang sitame nang chetong lo. Kardom. Lasi pini ave nelitum kachingki ponji ke lahelo, Lumbajong Constituency angkang arlo, jasemet dak Diphu, Diphu along la railway akungkung kedo lapen railway parai, Central Reserve Forest along kedo thip akeche kebe atum aphan Forest Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame langphrong. Halatum aphan eviction haihe. Number one, laso aputhak chingki chingvai ponpo. Number hini abang ke lahelo, Lumbajong Constituency Committee pen itum kadokave birta longlo je hemso amen pen suri phopho ke-endun. Labangso alamthe longlo. Patta amen pen tame patta jitu niki akejoi pensi keron pulo tame suri hini ni pinangve. Laso alam koson an ma. Kadokave itum details itum dak Lumbajong akeduk kesung alam labangso talk show along pen itum chingki chethan ponji. Jasemet Kathar sangho aphan neli arjupo, jasemet ladak ilitum Lumbajong Constituency Committee pen itum theklonglo lapen kadokave Karbi Anglong arat a-party tin lapen a-organization tin atum ta theklonglo je Lumbajong Constituency along ladak Diphu along railway parai harai sitame dak keche kebe atum dothip aron re pen arjulonglo hadak mane akeche kebe abang hem kimpo bhara enbom, bhara pibom, lapen lasonsi monit pusi vangbomlo, influx bomlo, lapen Central Forest Reserve alo an tame, arlo an tame hem chikim-et pen dothiplo halatum. Seta pini arni halatum aphan eviction haihe. Kathar sangho nangli pilo puji. To aphrangsi pini ladak ilitum chihut chiput laso amei along ingdeng kep an kechoklo lasi ningve neliphan apor nangpi pen neli dak nangchetongdun long apot alangliphan ta kero pilo pen kadokave aphan ta kero pilo. Si labangso aputhak ke lahenlo, kedamtang ningkan phli pho aphrang pen sitame labangso railway akungkung mate la Central Reserve, CRF, laso area arlo Bihari Bangali atum kedo, Muslim atum kedo, la kadokave rat ta theklong phronglo. Laso pen ajok ningkan pho throk aphrang Council pen isi latum chingvaisi ladak eviction ji pura latum klemlo. Amat a-notification neli thekdun longlang. Pen laso eviction po pu latum kachingkrin pen nangtum hem cheterek nangpo pu hala railway akungkung kedo atum aphan Council pen lo pisi adon adon peron namtoilo. Lamat hala bang akhei Bihari Bangali atum abang High Court dam amat stay order chevandet. Lapusonsi Council pen neli birta long. Lasi laso stay order kachevan ilongpo atheke kopi aporlo. Lapu tangte ilitum charjudam memelo. Lake Council kechari atum ajakong kave apotlo. Council atum ajakong kachechinine keklem kedam aron kethekthe, laso pen ajoksi bang stay order chevandetlo. Lahai keche kebe aso atum ladak kedo nangji aron amatsi kali ke. Pen Central Reserve Forest along ke lake keche aso atum det lapu kali, ilitum inglong akhei atum an tame ladak kedo damji aphan abangke isi akesung do. Seta pini arni ke lahai Bihari Bangali atum aphan abang ke ladak pen kiplungji kali, kepadolongji, kepadolongledetji kali si latum aphan abang ke dim keme lok kepe. Kathar sangho. Stay order le chevan pusitame latum non ke ningkan isi hini bak le helo. Di. Puthot setame council pen thangta latum aphan, mane pasiksak se mane padolongle ason. Di, pasiksak pu ta kali aron re pen si latum kedo mati di. Kalang. Lasi kopi pusi lason hini lo ma di. La pulo tangte isi ilitum matha tame kaprek Karbi Anglong along kedo kaprek kaprek a-political atum, kaprek kaprek organization atum abang ilitum aphan nangmatha tahai. Pining ave apor ilitum labangso alam kaningje abang ke. Je APHLC atum political ale aphan pu nangpu tahai. Sitame lake aron ere kali. Kali. Athema pi apot ma pulo tangte ladak ke ilitum rat hekprong lo, latum aphan ke kiplung vek nangji adim lo. Seta council atum abang laso stay order pen latum pi apot latum council pen laso case chedan ra la, laso stay order pu alangtum pa-cancel plot ra latum aphan eviction thekthedetlo. Klemkledetlo. Aron er abang ke la railway a-colony along abang ke BJP atum ladak si vote bank kachesomar. Lason thakthak si non kedamtang chiklo jonni jonthom aphrang ilitum ladak la municipal board along sitame latum committee non akimi sengthudetlo. Laso keseng along ta hala Haradhon pu. Ghosh ne Das ne. Ghosh. Ghosh. Oi, laso Haradhon Bangali. Bangali, Haradhon Ghosh ke lake railway colony la railway track adung si kedo abang lo. Latum aphan ke eviction vek nangji adim lo. Anta ke eviction nangji adim abang klemkle si latum aphan hako dak commissioner kepekponthu. Kalang. Tangte laso ahormu ke lake ilitum manghu meme alam lo mati sar jo. Ahok alam lo. Dei. Mate ilitum all Karbi Anglong, Karbi Anglong adangpi a-Karbi atum ta chini nangji je. Latum aphan kiplung vek nangji si, non BJP atum abang kiplungji kali si chepa-okponthu si la Haradhon Ghosh aphan ta commissioner ponthudet. Ponthudet. Lasi ladak neli jongjong kematha dam ke, ladak ke, badangte rat atum ta chini nangpo, ladak non kedo prong aphan eviction setera the abang ke, ladak ke la BJP atum vote bank kachebi si keklem pusi neli jongjong jongdam. Lapen Central Forest Reserve di hala ke di. Setame Central Forest Reserve along anta segun arum bethet bethan latum hem kimthip. Kalang. Ta department atum anta ingsamri. Laso aputhak manghu meme. Ronghang sangho, puthot neli Kathar sangho vangthupo. Nangli laso aputhak kopilo kamatha lapen kopilo ilitum jongsi to alanglitum kopine stay order chevanlo, High Court pen pulo. Ta ni ko-an aphan ma, chiklo jon ko-an aphan ma. Hala dolang ma jidi. Kalang. Je nelitum aphan chiklo jon throk an apor ne pitha nelitum kacheterekji aphan henten. Di. Uma uma koson ma. Setame ilitum abang ke lake jongsi hala Central Reserve atum along kedo jitu niki keche kebi atum kedo prek atum. Halatum jongsi halatum aphan eviction si pote ilitum prapjin me labang ke chesong nangkok. Di? Kalang lo, kalang. Lasi Ronghang sangho la kaduk kave alamthe pilo nangli ahin pen kipuji rat aphan kamatha. Neli jongjong pudam angtung ke lapulo, cheprangsi la pini ingdeng kep, neli talk show along, neliphan nangchopha pen lamthe kedai pon po choro sar. Lasi, laso alam nangli neliphan karju alam ke kalang lo, lake ining kaiketa neli ke mane mathalo. Karbi Anglong arat atum ta ining pung nei. Lasi non neli aphrang jong Kathar sangho ke hai kaningje alam ke ahok lo. Lasi ladak pini le ilitum theklong chot kali, atumi le theklong chot kali, lake ningkan ningkan theklonglo. Aphrangsi ke chari chalon atum pulo tangte non council kechari ke non Tuliram Ronghang kehailo. Lasi Tuliram Ronghang kehai aphan rat atum kopi apotsi aning mane laso alam arju haidetlo. Je Karbi Anglong along ke Tuliram Ronghang kehai ke a-power thepik, khei aphan chinghonpik pusi chethanpiklo ke di. Pulote laso adim abang ke lake komat konane atok pu ta kalilo, lake dak Diphu town along amatsi pu pini Langbi along lang iri chiphuplok kosang thang adim along la. Lasi mo Kathar sangho ke, akhai than alam lalo. Lasi nelitum kemang hu nangji alam kalilo. Lake keche kebe atum aphan dak tong si tharle laplo ponte lake, si vote abang ke nahokdetpo. BJP abang ke dak rem, nangremdun thurpo pu kachephere pensi latum eviction haidetpo si neli ta jonglo. Lasi laso along ako departmental aphan ta ako neli pudun nelipo lata. Ilitum thekdam long kedamtang apor ta, komane a-Karbi atum arong forest along pini hem chukim lam tam tame halaso ahut order ke komane, forest in charge IM aphan, sitame arjuje pin pen DFO, ranger lapen BO atum chepathek pen laso arong along eviction damdet ajakong chepherang det titi. Sita non ilitum theklonglo laso a-department along kachari atum hala DFO lapen ranger lapen beat officer atum latum ajakong chepherang haidet. Laso non Kathar asangho moheta jaiponlo. La Sigun arum, Thengpi arum along anta la keche atum ahem chikim thiplo. Chikim thiplo. Sitame forest atum amek kaselok asonsi chiplangdet, anu kangthong asonsi latum theklongdet, amat theklongle. Konatsi Karbi atum rong chukim ma, konatsi inglong aso atum haladak hem rit kachukim ma, halasi tarlip damji. Halahai alongsi alangtum birta enpo, la chi alangtum department along chethan voivoipo, halahai along abang ke JCB rongrangpo, halahai along ke ekdom tharli dam lap ti. Nama Karbi atum, oi, inglong aso atum hem inglong aso atum lo. Lasi langdamlo ponte lata isi ajakong keboplo, akhai aphan kachini a-officer atum asonsi neli pudam ingtunglo. Non thekdam longlo ilitum. DFO ta komane a-Bangali nangkangni tan kalilo. Komane a-Muslim nangkangni tan kalilo. Bihari nangkangni tan kalilo. Karbi atumsi DFO si anghoi along ni tan ni tan kalilo. Konane illegal pen arong ka kiphur along ta langdun phrong. Konane asangti illegal pen ponbom ta lata langdun phrong lasonsi theklong. Longri longpat kaching kacherai komi ponte anuttin abangphutin ta dak ke isi arpu dolo pusi neli pudam ingtung. Lasi non isi abang ke forest department atumsi lahai ke chari chalon chelangdun nangpo laso thengpi thengphrang kopisi mane kosonsi dak lirsing pen kepadolong ma lahai abang alanglitum kachelangdun kenangsot. Aho. Di? Aho lo. Oh, lasi non abang ke non keche atum ko-an le, latum along along la forest along le kadokhol, kacheraikom tame latum eviction haihedet. Kedamtang apor ta ilitum Borlongpher along ta ilitum visit mo ke. Holo dak ta soil conservation along le, dak ta anglong anglong. Chiri isi hini pu akam le. Ali. Holo dak ke mek thekti no thekti si bang kheti klem lo. Han katiki. Oi. Bri ke, oi, hipi ke. Oi. Konane Karbi atum na chiri isi bak adha bigha chopan chom adim te kaita ladak si damlo ji. Thekpik asonsi thekrong krong neli te munthi na de la Karbi atum kisiman lahai employee atum te. Oh. Lasi dak dopik, chokche la forest department ba chokche pik neli jongjong pudam ingtung ke. Lasi non la jitu Central Forest Reserve along tame lake ang la ilitum ludam cholo ponte mane chithe da vangsing. Oh, dak hem ke-ong. Oh. Ihum hem long ponte jena ma room pho, room throk bonai ponte dak irum alongsi idon lo dak atum ke. La-ansi dak mane population dolo dak keche atum. Sila mohet Kathar asong ke kani alam ke ahok lo. Ladak population dopik ajoine si latum mane eviction haidet atum ma. Mane council atum laso kaphere na mangala asonsi neli theklonglo. Non ladak pudam nang railway station ta katu hok Baghmari an ke. Oi. RVRA, RVRA ekdom latum si dohetlo. Oi, oi. Oi. Lasi kopi athe si latum aphan eviction haihedet ma? Hala ba hala ma hung ni ba. Lalo ti sir. Laso eviction haihe alam abang ke lalo, mane political a benefit aphansi latum mane matharonglo. Longri longpat sungdetna, longri longpat virdetna pu abang matha-lo. Non council kachari atum lahai ke, keklem nang ke alanglitum ke arpu ladak si dolo ke. Alanglitum si klem nangpo ladak ke. Sixth Schedule area pune la non tribal atum ladak ke. Ako illegally si dak ke latum ke occupied lo. Ako notification tame pu Kathar asong ta pu maheta thanlo ke. Notification ta nangpele lo eviction aphan. Tame bang hala council aphan langplot si bang latum chisonglo, stay order chevandet. Stay order chevandet te non ke ne ningkan hini thom patta le thuelo yo. Te non council atum pos langphrong. Si non abang ke ilitum kipi apotsi laso alam rat along ahongjai van nangkok ma pulote, ilitum Lumbajong constituency ang arlo si laso alam abang dokok pinasi ilitum chethan pon nangkok. Chethan pon nangkok. Lasi non dak abang ke kethe kere atum si gonglo dak Lumbajong headquarter along dak Karbi atum tame penang an akethek kemunthi thek atum dolo. Lasi nanglitum tame munthi tha. Kosonsi laso akesung pen chepajokji. Lake nanglitum along ta arpu do. Nelitum longdet ke lelo lake. Laso alongri kepaklar nangji pu abang ke. Lasi lahai abang ke non ilitum laso pirthe along abang ke chisongsi pulote ajat ta joike kelonglelo. Lasi non neli ako pudam thu kangtung. Laso notification nangledet pen eviction pupu haladak keche atum penang an kaphere su dolo. Jongsi na eviction detlo pulote netum nalo non mat ke chetherekpo. Lasi ladak ilitum thekdam longlo non ladak Jining Mill along dak ta kisiman atum longle haladak amen chethap pen ladak hem kekim. Komane mane dak amen ilitum tarlip lo chini-et po he. Te halahai along tame non ladak akeche atum hadak kanghu dam do. Lapen haladak ke isi non nangli lo pulo mesenlo. Haladak ke inut banghini akeche atum bhara kachopi ta do. Do. Pu alam ilitum longdam. Oh. Lasi non lason thakthak si ako non la Central Reserve Forest along ka-occupy atum ta, mane halatum inut akeche abang hem kim lonpo. Oi. Haladak room kep krehini hini po haladak pen la keche kebi atum bhara chopipo. Oi, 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 lalo. Lapen hala along abang ke ilitum ako arju thulonglo, ilitum mena monit ta kechokche do. Oi. Hala kechokche lahelo, ajahak organization atum. Oi. Di. Nelitum aphan thanlo ajahak organization atum abang ke latum achiklo ke-en adu pu. Oh. Pini latum pen. Kalang, lasi kalang. Lake kechokche neilo lake. Lalo. Oh, lasi labang ke paklem longledet nangji ilitum. Prapjin pen. Prapjin pen lake itum tharle vek nangji. Kalang. Lapen la chesong nangkokpo. Kalanglo. Lasi mo pen nangli pulo, Jining Mill alam nangli pulo, me-olo, lasi nangli kopima ako rat aphan peklar dak aphan ako nangliphan kethan aphan apor pithulo. Lalo la Jining Mill along ta non ilitum theklonglo ke, hala ke isi mill pote ilitum la tovar chekoi not ahem anta sob mane dokan si pakim preklo. Lasi laso mill pote alangtum mill a kopima ladak la keklem damji laso abang si rat aphan ke paklang nangpo. Sitame hala mill alongle jongsi dak ako bhara rent chopi thorong pulote. Number one ilitum kethek damlong ke bhara tuta loha kenam atum atum. Oi, do. Do. Garage do hadak, do, do. Gari a-garage do. Do. Kaprek kaprek gelamal do. Gelamal do. Oh, ha, hem hadak bhara do. Dopik ilitum langdamlo pulote, oh, dak salon do. Salon do. Oh, lapen ako beauty parlor do. Do. Lasonsi hardware, cement ni pini lahai ta lahai do. Lahai dopik. Dukan do ya. Do la. Oh. Lasi laso adim abang ke neli kepudam angtung abang ke la mill atum ta lahai abang kopi a-base pensi latum aphan ladak padoma. Lata isi abang ke arju meme la. Kalang. Oh. Pi apot ma pulote lake ilitum la alongtin ta ilitum ke kachelang dunia kenangsot lo. Mane Lumbajong constituency under lo mati la. Kalang. Di. Apotsi laso alam abang ilitum rat along van nangkoklo. Lasi rat atum ta labang chini nang, pen itum rat atum cherok tok nangji, jasemet Lumbajong rat atum cherok tok nangji. Oh. Choro parpiklo, puthot ako nangli along vangthupo, si jasemet Forest Department alongle along jongsi keche kebi atum aphan padolong pulote, nelitum ta tan-ong te, inglong aso atum ta hem chikim nangthupo. Oi. Bonta kepra nei abang ke lahelo, isi adet latum aphan pinangpo, la-an adet pen jongsi he latum aphan eviction si pulote di. APHLC atum jongsi hem chikim damlo pulote eviction theppo. Kalang, kalang. Laso eviction along hala keche atum aphan eviction pon longlokpo. Ahok, ahok. Lake prapjin alam lo lake. Oh. Kalanglo, lasi. Oh. Laso along abang ilitum ta kidundet nangkokpo. Jongsi eviction si pulote. Oi. Oi. Athema keche kebi aphan ningkan ko-an padolong loklo mati. Kalang, kalang. Lasi lata Central Reserve Forest alongle thulang. Oi. Di. Kalanglo. Halaso along an pado-et. Lasi hala along abang ke ilitum an kimdun thip nangkokpo. Ahoklo lake. Oh. Pai ni pone kim nangpo lake. Oh, ilitum along jongsi. Oh, ilitum alongle pina. Anke 101% lake ilitum jongsi hem chikimlo pute eviction vekpo. Kalang, kalang. Oh, athe kopi pulo pute inglong aso atum hem chikimlo pute hadak ke phalangno vek nangpo halatum, Bongo Sena RSS atum kroikre detji. Kalang, kalang. Jo lapuson. Choro parpiklo lasi immediate labang ke eviction vek nangji. Non jasemet ako itum topic kaprek damthu lonang labang ke Lumbajong constituency along nelitum birta longlo rong asor atum, nelitum aphan birta nangpachinilo je hemso kelongji aphan 5000 joma nangji pu. Laso alam aputhak, lata local MAC atumsi ke-endun, mane BJP a-leaders atumsi ke-endun pu alam. Ronghang asangho, central government lapen ladak kadokave BDO office pen ta toi longledet tahai mene. Dei, BDO mate hukum pipedet tahai mene. Kalang, kalang. Je 5000 en-unoi puke. Ahok lo. Dei. Ante lake isi kedung a-corruption lo. Ahok lo. Tuliram Ronghang pilo action ke-enpo. Lalo lake non neli lasi ladak berklekle ko. Inut alongsi 5000 pulote, Lumbajong along ke IAY hem ke more than lake 5000 nos bak do-i bo. Do-i. Do-i. Dei. 1000 nos puta 5000 pulote bo. Daksi 50 lakhs. Lake corruption lo. Dekha dekhi corruption lo mati lake. Corruption lo lake. Lasi laso adim abang ke la non rong aso atum ta chinine. BJP along duntoi, duntoi ke hedi. Lake mek theklo la rong aso aphan si kangsip apoisa la, la corruption na. Free corruption ke non BJP along ke double corruption lo. Double corruption lo. Lasi non abang ke la Tuliram Ronghang ke hai kopilo action chenpo. Alanglitum workers atum aphan. Lasi la rong asor aphan ke development kipi ta amen pensi ladak ke inut inut a-contractor atum alongsi, yo, 5000, 5000 ponte. Dei, ihum hum lo. 50 lakhs dekha dekhi lo ke. Lason a-party alongsi ako ilitum RD pinbom pulote koson lo ladak kachingthur ke. Nini nithom aphrang BJP atum dak Diphu executive meeting do ahut latum kadokave hadak Tuliram Ronghang ningje ponlo. Dei, longle apatta amen pen paisa ke-en, hemso amen pen patta. Tar mane alangli ta chechini lo. Kalang, kalang. Arju ta arjulonglo laso alam. Kalang, kalang. Laso alangli keningje lo ke. Lasi dak Lumbajong lake envek, 101% enveklo ilitum akeduk kelang. Lasi neli non lake peklang lo mati. Peklang lo ya. 1000 ata sose detji dak hem ke. Sose. Lumbajong thenei lo. Block ta. Constituency thenei lo mati. Anke ladak ke la 50 lakhs lake rong akhi si kangsir lo ke. Kalima. Lake dekha dekhi lake corruption lake. Inut MAC ke 5 years a-terms. Jongsi 1000 along jongsi nangli 50 lakhs pulote 5 years along ke ko-an pon le. Dolo lake. Dak lo si bari corruption tar mane. Oh, corruption lake. Lasi lake ingjinso nangji rat aphan lapen lake chokchepik alam lo. Lalo, lalo. Dei kalima, kata sama. Lalo, lalo. Lake chokchepik alam lo. Lapen laso abang papeklem longle daning la hemso lason poisa ke-en ke. Langding nangnelo lasi non ilitum Lumbajong ke lasi non chesik dinglo mati. Lasi non la list ilitum en nang. Laso list ateng pen ilitum arong tin konatsi la, laso hemso kelong ma. Beneficiary atum ilitum humri nang. Ladak humri nang te dak klangpo ke. Kalang lo. Choro parpik lo si prapjin pen la adai kedo atum aphan action che-en serak serak nangji BJP along. La kadokave leaders pu kachekrong atum la poisa ke-en kadokave lahai hemso amen pen. Tuliram Ronghang kejapon a-team atum. Nangli labangso talk show pen nangliphan si nangpulo, la nangli along nangkedun prung atum, lapen la nangli ministry along nangkedodun atum, lahai keklem tap chelangtha. Lasi la kadokave Lumbajong along ke nelitum aphan report nangpilaplo. Ako jongsi lake chobai pulote komat arideng nangsi poisa ke-en ma halatum a-video kadokave atum rat ahongjai vanji. Peklang det. Peklang dak, peklang dak lagi. Nelitum labang lahelo nangpachini abang. Number hini labang lalo, pen kethom abang lalo, Kathar Sangho aphan neli karju atum abang ke. Puthot la hemso ason thakthaksi BJP atum pulo, purthimi akemang lake patta kejoi pen keron pu. Bon akaprek a-constituency ta lason klem tahai mene, athe ta Diphu headquarter along ningke lasonsi keklem ke, along kaprek constituency ta klemvekpo lake. BJP atum a-ot lo lake. BJP RSS atum a-otlo. Non Lumbajong along abang ke lahelo patta amen pen 2000 ni. Keron bo, kehang bo. Kehang. Kathar sang nangli kopilo pu-i. Laso alam abang ke lake non het pen le karjulong kalilo. Oh. La Purthimi Akemang pu labangso a-program alanglitum kedengdet pen labangso patta kipi kechengpo pu arong arong latum mondol atum aphan toilo. Si la neli a-knowledge ateng pulo tangte la mondol atum ketoi, mondol atum haladak kehumri dam ta, rong asor atum adon tin mo pen nangli pu bom 2000 abang ke latum chirung pensi kipidun do. Labang ke rong asor pen lake ahok alam si bang. Bang nangchethanlo. Inut rong lo ma lake? Inut, edon along. Edon along. Oh. Edon along lo, lapen inut along pu nangkokpo he. Inut along pu nangkok. Anuttin along aphan si jongsi edon along bangpho amonit aphai dokok pulote bangpho aphan ta patta klempi aji pute lake bangpho atum ta la 2000 ni inut along 2000 pi nangpo. Bahari corruption lo. Bahari corruption lo ke jongsi nangli lakha tha. Inut along jongsi 2000 lo ponte, Lumbajong along ke, ilitum ma population ke. To, jeneba don 5000. Oh, don 5000 ba don 10000 aphan patta pi nang. Don 10000 ke pipo latum. Don 10000 ba ka patta pilo pudang eh. Don 10000 pura ba dak si kon na. 2 crore. Kuti 2 ya corruption lo lahelo. Corruption do. Lata hedi. Laso along neli knowledge kelongdun ateng pulote labangso a-Purthimi Akemang abang ke akejoi pen pusi. Oi, oi, akehai Tuliram Ronghang ke along along ta ningjelo. Along along meeting along ta alang interaction program ahut ta ningjelo. Seta alang ingno abang ke akejoi pusi peklanglo. Ta la mondol SK atum abang ke arong tin le dam survey dam sitame latum abang ke rong asor atum along pen tangka endet. Te lake akehai Tuliram Ronghang tong laso tangka collection ra nephan nangpinoi pu tong pu ma. Ma tangte la revenue department atum la SK mondol atum aning hang abang tong laso tangka ke-en ma. Labang ilitum arju nangkokpo. Ako jongsi Tuliram Ronghang akehai jongsi laso 2000 atangka bas 500 punon, 1000 punon, adon tin along ke-en labangso atangka alangli jongsi ketoivek kali pute alangli angho pen pulo akejoi pulo ke. Te pachevoi latum ani. Ke action en nangpo. Action esi atangka pachevoi ani. Oh, pachevoi en nangpo. Pen alangli pulo mati. Meeting along ta alangli pulo. Jongsi Purthimi Akemang ajoine pen komane jongsi mondol SK sitame tangka sikai sibak endet li pu tangte ne pen amatsi action enji pu. Enji pu ke. Pini arni pipo en theksedetlo te ano. Ako kono amatsi tangka kipi ma jongsi alangli chinine pute amonit vanoi pute tum ponthek. Pontheklo. 100%. Ponthek. Komat ma lo. Ne methang mata dunplut poti. Oh. Methang mata ne ta. Rong, patta klemji pura, rong asar atum tangka nang-irung lake SK mondol aphan pidunji aphan lo puna pu tangdetlo bonte. Kalang lo. Neli neli methang pidunveklo ti tangka ke ho. Oh, okay. Ba kaprek aphan enam nangnelo. Enam nangnelo. Oh, lapen. Ke lake non people action en, oh, bang ko ada monit si kevan nangji ma jongsi ahok alam. Hini pute Kathar saho pen nanglo, poisa ke pidun, ada atum aphan van labi. Lapen, halangli pulo, dak ke party langdamde, emethang akhei kachinghon aphansi langnai pu bo. Non kacheplang thudet BJP a-workers atum ba pilo cheplang thudet abang ke, nang ke ASDC bo, nang ke si kopine amuk, Congress bo, nang ke APHLC bo, ma, amuk nang ke lason bo pu, BJP pen kalidet atum aphan an abang ke, patta ta khang thula. Khang thula. Ete lake, khei kachinghon nangthek lo ma lake. Tuliram Ronghang la rat along pachobai ma, mante ahok tong nang aningjelo. Mante lake, komane aning hang man tong lake klem ma. Mante Tuliram Ronghang tong ne rat along ke lapu ningjepo. Mo nangtum apatta ke nangtum la APHLC atum aphan an ke khang anode pu tong nang ipu ma. Ahok alam lo. Manghumemelo. Oh. Manghumemelo. Oh. Alang rat along lo pulote la angho pen kebar do ke ho Bible pen lam enset. Akam abang ke non ateng pulote akechok chelok si klemlo lake. Rong asor aphan alang chenekne pu bo, chenekne kalilo. Avi chongsi ateng lo non tangka ke kirung ke. Apatta chelong alang gunang lake. Apatta neli methang abang ke neli ke banlo kaprek atum ta longle dolang neliphan abang ke APHLC a. Amende ko ke. A-leader po ma. Non na ho jo BJP a-workers atum alongsi neli men apatta ke biver lo jo. Oi. Ta neli patta nang rinpilo pusi neli ke ning chetheklong eh. Oh, ne chibite pene phiju pene chodet tahai ba karlo chodet tahai mene. Apot la BJP workers atum neli hem apatta nangrimpi abang neli bai kachehok thulo. Choro lo he. Oh, kachehok thulo, choro lo pulo. Nangrimpi pame do pusi puthurong lo he. A poisa pidun lo bo. Poisa na neli methang na pidun be. Neli pidun be kali lo. Ekdom bahari corruption lo tida. Mane keduk aphan si lake ekdom luti de lo. Oh, lasi. Development pon ne kam neli sida. Sida ni sa. Rong asor lason an lo je. SK Mondol atum aphan kaphere he. Kaphere lo duk det mati. Pen rong ma rong asor bo. Pene patta nangklem pipedet na, pene neme nangponpedet na pu lahai kaphere pen latum tangka kachirung la 2000 pen abat ta latum pidundun do. Ahok. Lapen SK Mondol atum jongsi alangtum council pen abainong kaita dengverlo, chiklo abainong ke di. Te alangtum ke council achokamar lo, alangtum non longle survey damlo, la purthimi akemang le klem non ba private le klem non, alongle apatta le klem pinon sita. Nangtum keklem nangji, keklem alar ke nangtum aphan rat nangpipe si council pen nangpilo ke. Pi pusi ante SK Mondol atum ta, ARO atum ta la patta klem damlo pute latum extra poisa en arere. Lapen latum helo khei kachinghon hem nai pusi neli jong. Oh. Athema department angbong pen ili Karbi atum, la revenue department along helo Karbi atum Mondol SK ke-ong nai. Kalang lo. 99% pule pule tame dak ke. Ante ilitum methang akhei aphan kachinghon ra latum thang tangka en-e pin meda cherapdun me mati. Latum ke tangka ke en-e ji kali si, oh, latum ke anuttin le patta klem dam sitame ba purthimi akemang akejoi pulo. Oh. CEM Tuliram Ronghang akehai si anghong ak lake chingpudang lo kaita. Oh. Je laso akam ke akejoi pu. Sita laso akejoi along ta SK Mondol atum abang ke tangka endetlo. Tangka endetlo. Lake ahok lo ni mata pidun veklo ke. Oh. Ake nangli mathatha. Edon along jongsi 2000 pulote Lumbajong along don 10000 aphan patta pilo pute nangli dak lok si 2 crore kani. Kuti hini lo. Kuti hini lo. Ta mane laso kuti hini ke ladak cherap plang lo to Mondol SK kadokave. Cherap plang to. Oh. Lasi lake thedung a-corruption lake. Lahai lo lake. Ahok lo lake. Lasi laso along abang hedi sa. La council pen tong ketoi ma. Mante latum jongjong aning hang ma. Jongsi jongjong aning hang pensi latum klem ta varet pute lake council pen action en daprang nangji lake. Ahok lo lake. Pute ilitum akhei kachinghon si ilitum ke council atum ta la SK Mondol aphan ta il methang akhei si pa-ong lo mati aphai ke. Ahok lo. Te laso aphai kepa-ong ajoine ke ili Karbi akhei atum aphan ke akejoi lok si alangtum patta klem pi nangpo. Lapen haladak council atum aphan ke isi ilitum ipi nangji aron dolo. Patta jongsi longlo pute ilitum khajana pipo ke. Khajana pipo. Revenue chipipo mati. Chipipo mati. Ta non revenue pen bada si latum ale cho NRF. Extra tangka si enrong. Oi. Lapen lake khajana mane revenue longlele. Lake alangtum methang la SK Mondol atum methang apocket along si le. Lake ahok lo lake. Oh. Lapen laso alamthe aputhak Tuliram Ronghang kaningjever akejoi pu pen nonke edon along 2000 kerung de laso action che-en ma che-en-e ma. En-e lo ti lake. Oh. En-e si, en-e si lo dampo. Dampo. Oh, non lo pusi. Rat along ethan ke ake jume lo, arlo to ke rat aphan kangtip longlo la. Non BJP asorkar ke la. Ahok lo. Manghudun lok lo rat. Manghudun lok lo. Non da lapu lo ke. Patta amen pen, patta jongsi nangji pulote, akejoi pen nangji pulote BJP nangdun noi pu. Lahai karni damji akam ave mati non. Oh, oh. Nang jongsi kachinghon are ra pute nang arni ta ai ni. Nang akerap pinon, nang rat atum kopilo ke nangji. Hala pilo le putangte, bang ini aning kangsam pen alangphan akero piji mati. Nang ther se nangji mati. Nangji. Ilitum APHLC jongsi halote angton si akejoi pipo ti patta. Lake ilitum ke lake kevang lote ho pen SK Mondol atum jongsi tangka ke-en ketheklong ma loge loge la suspense lo. Action lo. Oh, suspense. Suspension bikok bikok nangji latum aphan ke. Ahok alam lo. Tan onde expel plot anai latum aphan ke. Kalang, kalang. Lapen laso purthimi akemang menmen keron de ta hedi isi manghu meme de. Neli aso than chompo. Kedamtang nelitum Arboretum along meeting dolo. Halaso ahut nanglitum na video clip theklongji neli Tuliram Ronghang aphan isi a-question karjulo. Alangli pulo 10% ke keche kebe atum aphan patta pilo pu. 10% jongsi lote 5,65,000 ko ani laso angbong pen 56,000 ke Tuliram Ronghang keche kebe aphan longle patta pidet. Pidetlo. Ta mane la Non langdamlo pulote la purthimi akemang along abangke anuttin MAC under pu mati di. Anuttin MAC under si kepapi pulote non soson Kopili. Dei, Bokajan. Oh. Lahai adim an ke di. Ta mane, CEM angbong pen keche kebe aphan patta kepinei ke Tuliram Ronghang ta number 1 si non kedamlo. Lalo. Ati hala pen langdamlo pulote. Pen details adi ho nangpi thekthede. Neli halaso ta kehanglo. Amat kopilo kacheplang thu ke la purthimi akemang. Hopta roi thom pen aphi ke, chiklo jon pen aphi ke purthimi akemang akejoi pen longle patta ron ra, halaso percentage pale dam nang. Lasi, non ingke akejoi pu, alangli ningjelo, setame lapu ke akejoi kalilo, bhari a-corruption. Corruption. Edon along pensi 2000, lake Lumbajong alam si itum Oh, nep chot la. Lumbajong constituency along ke. 26 constituency pulote. 26 constituency nangli nep tha. Wah. 1 crore pulo na. Wah, apen lake jok ta ar-i mati di patta ke he. Patta ke ar-i lo jok lake. Jok ta ar-i mati di lapen la 2000 kali pi bek si pilo lake. La-an pulote 52 crore nem rok ko yo. Oh. Oh, 26 constituency pulote. Lake bhari corruption. Ahok la. Lake. Ako la non neli methang ke pidun veklo mati. Pidun veklo mati. Neli ke APHLC a workers lo, a leader lo. Sitame ladak, akejoi ho. Oi. Pen Tuliram Ronghang ke ha ningjelo lake, khei aphansi kanghot. Oi. Party langle ho pu ajoine si neli ta chipidun chot le. Chipidun chot. Kalang, kalang. Tame pini abang ke laso angthek bai klangkledetlo. Non abang ke adu hoi lok si kebi. Kalang, kalang. Nane tovar ponji ta BJP aphan join nangji. Join nangji. Konane hemso piji ta BJP achoi chingchoi nangji. Konane nang job card account klem ta BJP achoi chingchoi nangji. Laso dia bang neli pudun nangtu lapu la he. Lason jongsi ahokpet akam klem tangte APHLC ta avelo ti. Kalang lote. Council komat ma kachari thek atum kachari ajakong along atum keklem pakanon. Oi. Congress ta chiri lapsi BJP longdun lapo. Oi. APHLC chiri lapsi BJP longdun lapo. Non ke ilitum non ta chethanlo. Kalang. Rong asor aphan development kipi amen pensi dak ke bahari Bahari corruption. Pule kosonsi BJP along la, dak ke ining kangsamdunpo. Ining kangsamdunpo. Keklang BJP, oh. Halapu abang ke, isi abang ke, development amen pensi rat aphan thanpo, kangsirlo. Ahok lo. Kiduk pensi aku latum hajira chudun chot pensi lahai poisa dak ke chipi nangji aphi. Kalang. Kote kosonsi dak ke kachingthur pola ke. Ahok lang. APHLC pen nangpahai thai phoi bang he. Ahok lo. Ningkan phong bong si Hemprek te vantan ni ke. Kalang. No son son a patta bobo. Don adon si dak ke pasar biji. Claim lo, claim lo henta, non ason son na poisa nanglo mati. Ya, nang. Akejoi nangpilo mesenlo. Kalang. So ateng men Karbi atum aphan inglongso aphan pilamon. Lasi kopilo lahai politicalize kuri nanglang ke la. Lasi mo pen lapu sar keningje ason thakthak si hadi. La SK Mondol atum aphan non rat atum ko-an ma kepi atangka an non ma rong asor aphan pachevoi nangji. Ahok lo lake. Lake kemesen akam kali, lake bahari corruption si latum klemronglo apotsi, nangtum rapji te rap pamenon, athema nangtum la rong asor aphan tangka en-e pin ta nangtum ke council pen nangtum aphan ke achiklo bai non nangpibomlo ke. Nangpibomlo ke. Lahai kepaklem aphansi council pen poisa latum aphan dormaha kepilo le. Kalang lo. Di. Ante laso dormaha nangtum en-e detlo, nangtum akejoi pen, nangtum hadak, office along ingnidunon. Rat atum along pen nangtum tangka churung ante. Jongsi nangtum lasonsi keme rat pulo tangte. Kalang lo. Noi nangtum lason ke, keheno si klemrong. Lapen isi kemanghu meme nai abang lahelo. Tuliram Ronghang pulo lake party alam nangle. Neli ke nening thirjir pensi rabi pulo hedi. Oi. Baliram Terang arong along, kadokave Baliram Terang arong amekar atum aphan an ke longle patta pila. Dei, poisa ta joma. Atum. Amat Baliram Terang arong asar aphan abang ke laso apor atum kadokave ta APHLC nang support amat non anta patta pipedet ta. Lake neliphan ateng lo lake. Oh. Nang anu mana nangliphan lo sa. Mane Kathar asar ho le, BJP a workers atum alangli patta kepabi ason le nangtum ta hatum aphan thanra nangbipi ven noi pule papathan nam rong. Papathan rong. Oh. Mane, kiputhu abang ke nanglongle ke survey na la. BJP to terak ko la ni Tuliram Ronghang. Oi. Ronghang asar ho chetherak tha nangli. Oh, CM pusita he. Chetherak tha. Aode, aode si, aode, aode, hala nangli keningje pen. Akam. Hala pu rat atum ba hala akam, chetonte pinlo. Chetonte pinlo. Lasi nangliphan labangso talk show pen nangpachinilo. Lasi jasemet, Pini ven nelitum talk show along lahelo. Number one nelitum kipu kangtung abang lahelo. Hemso amen pen 500 ke-en. Komat ma hemtun aphan ma ke-en. Labangso chevoi serak nangji number one. Oh, sir. Laso along asap nang pajudun lang. Laso alam nangli pu ahok lo. Ako jongsi chevoi ave pute ilitum lake case ta pime. Case pimelo. Lake case pimelo. Central scheme penak mati di. Haladak latum aron ketok do je PMAY-G ahem along jongsi komane ladak corruption klemdunde pu tangte latum abangke lifetime jail pu alam do. Lapusi lake central scheme lapen keduk kelak aphansi kepanong binong a scheme apot. Lake laso along abangke complaint pi nangpo. Complaint pivek nangji. Survey de nangpo. Amonit komat ma aphansi poisa en ma hedi. Ilitum la ridak ta en laba masi ilitum High Court case pidet. High Court case pidet nangji lake. Pining ve pen labangso talk show lang peme non, nanglitum arju peme non. Hemso amen pen 500 ke-en atangka penap penap di angbong pen chevoi nangji. Lapen Tuliram Ronghang kehai nangli hukum kiserak nangji tangka kapachevoiji aphan. Ahok lo lake. Nombor hini. Nombor hini abangke lahelo. Prapjin pen dak la railway a line kedo atum lapen hala Central Reserve Forest along kedo prek akeche kebi atum aphan eviction serak nangji. Serak nangji. Ahok lo lake. Nombor kethom abangke lahelo longle apatta amen pen 2000 ke-en apot prapjin pen chevoi serak nangji rat aphan. Lake illegal lo. Lapen Lumbajong arat lake nelitum nangchechak chik lason ke. Lapen apotsi immediate lake non amat nangli action en serak lo. Lahelo. Si choro parpiklo, pining ve labangso talk show nangkelang non an arat aphan tame apor dopiklo pusi nelitum kechingki dolang. Setame nelitum pining namo-elo. Lapen chorolo pining ve labangso talk show along nangchetongdun Ronghang Sangho kehai aphan tame chorolo. Nangliphan labangso studio along nangkehang ateng pen nangli kevang apot ta choro parpiklo. Lapen Kathar Sangho aphan chorolo. Jasemet alangliphan kepha pen kevang apot tame alangliphan ta choro parpiklo. Lasi pining ve labangso talk show nelitum laphan si ington ponkoklo lapen nanglitum un-an pen nanglitum share tha lapen pini jongsi nelitum aphan bidi sore na pini nelitum nanglitum comments along nanglitum aphan mesen kopi ma advice pu tame comments pitha lapen do nang subscribe dun tha. Nelitum labangso talk show a channel amen ke lalo Khei Apharman. Nangtum YouTube along mate Facebook along setame damnon Khei Apharman pulote nangtum dak longpo. Si pining ve laphan si nelitum ington ponkoklo. Kardom. Kardom.